Thaij tau, lub 2 hlis ntuj vas thib 24. Hais li no na, hnub no yog hnub 2 hlis ntuj yog vas thib 24 xyoo 2015, 24 xyoo 2015, ob txhiab, 2015. Kuv los teb chaws Amelikas los kuv yog ua kav tuam yawm txiv na, tab sis mas pais nyob tau ib xyoos ntau no ces kuv ces mus nyob tsis thwj lawv lub teb lub chaw, lawv yuam puab laj ces rov qab los pom sib pom txoj sia txiv tub xwb. Tiam sis hnub no txawm li cas pom chaw wb yog txiv tub, wb yog txiv tub ces wb yuav thaij X-ray kom nej pom. Kuv los tid los txog luag tej mas luag mus luag tso liab tso dawb na, kuv ces los txog ces ib yam tias kho tshuav ntog xwb, tab sis lam thaij tam no ib tes dab dab tsuag no ces thiaj paub tias, o, laus npaum no na, no na, laus na. Ces thaij no rau koj nqa mus hnub ces ho los nyob noj mov qab peb mam ho ua zoo thaij X-ray. Ho yog tsis muaj txoj hmoo tsis tau thaij los thaij koob no tseg na, koj na. Ntawm no kuv yog kuv yawm txiv Nkaj Maim Vauv. Hnub no yog hnub tim 24 lub 2 hlis ntuj xyoo 2015, kuv txiv tau los teb chaws Amelikas los, peb kuj tau tuaj ua plig pauj yeem ua nyuj dab nyob rau zos Naj Thi. Kuv yog yug xyoo 59, 59, rau pas tub npas no kuv nyob ntawm zos Naj Xuas. Ces kuv no yog zoo los zoo los rau ntawm Hmoob Vaj Qab Tog los, kuv paub kuv txawj kuv ntse, kuv ntse los ntawm Hmoob Vaj Qab Tog. Kuv hnub nyoog muaj li ntawd lawm, tuaj ua txiv nyuj dab, muaj txoj hmoo, txiv kuj rau teb chaws Amelikas los txog, peb kuj tuaj txhua leej txhua tus kom tau qhov no mus kom kuv txiv noj qab muaj zog, nce toj kom muaj zog, nqis hav kom muaj zog ntshav, los ua lub kaum tooj kaum hlau roos peb cov me tub me nyuam, los ua ncej zeb sib ib ncej tsuas sib nreg, kom thim laj thim sob, noj qa kom pauj cev, haus dej kom pauj siab. Kuv lus ces muaj li no xwb. Txiv, koj puas muaj dab tsi ntxiv os?